Peb sawv daws los mus koom kev lom zem ua ke xwb, tsis yog los mus ua chaw rau nej sawv daws tuaj sib thab sib ntaus na. Qhov no mas sib ntaus li na yom. Yog lawm, yog tias ib tug tsuj ib tug ko taw lawv kuj thov zam txim tias nyob hauv mas nej sib txiv xwb. Peb txawm yug los kuv tsis kheev nkag li hos. Kuv kuj ib yam nkaus. Kuv tsis nkag tiam sis mas kuv tsis nkag, mus kiag hauv xwb. Tsis nkag. Yog li no mas leej twg sawv daws sib pab thiaj muaj lub ngas no na yom. Thiab peb ob tug phub yais hauv ob lub zos no, lam hais tias ob lub zos tiag tiag peb ces yeej koom ua ke tas li xwb. Ib lub zos xwb. Peb ib lub muaj txog uas tej chaw dub muag tej ntawd los peb yeej los nyob koom ua ke, kev ploj kev tuag los peb yeej nyob koom ua ke xwb, ces peb yeej ib lub zos xwb yom. Kuj tshaj ntau ntau rau peb ob tug phub yais thiab peb cov niam me npaj, nej sawv daws uas tseem koom siab tuaj mas khwv tshaj plaws nej qhia pab tias kuv cais lub nqa tag mas kuv nab nas pawv kiag 7 kis lus. Pawv kiag li, zoo kiag li yom. Tam no tom qab su rau li qhov qub thiaj yuav tsum cais nqa npais npais. Yog thiaj li hum zoo yom. Yog li ntawd mas ua tsaug ntau rau peb tus Green Wing ห้วยเตี้ยว A นะครับ แล้วก็ห้วยซ่าน B นะครับ แล้วก็ห้วยแล้ง B นะครับ เดี๋ยวรบกวนนะฮะ มาอยู่ มาตั้งแถวอยู่ด้านหน้าเวที พอดีทางพ่อหลวงนะครับ แล้วก็ท่านนายกจะได้มอบรางวัลให้นะครับ Nej cov ntaus tub lub thiab tua hneev na yom, nej li thov pas kas tawm lawm na yom, nej txhob mus qhov twg na, nej los nyob ze ze rau qhov no na yom. Yog leej twg tau ces yuav nce los lab rau vas na yom. Peb yuav pib rau uas cov uas pov pob no yom, vim tias nej pov pob tiav ua ntej ces nej tau phom kas kheem khav ua ntej ces peb yuav pib nej ua ntej thiab yom. Cov pov pob na, cov pov pob nej cov nab kis las yom, nej los nyob ze ze ib puag ncig ntawm no vim tias peb yuav mob ras vas tawm tam sim no lawm vim tias phom kas kheem khav nyob ntawm kuv tes lawm na tam sim no na. Yog li ntawd mas peb cov coj los kuj phob thiab. รายการที่ 1 mas yog uas รายการแสดง โอเคนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ Thiab ทีมบริหาร thiab เจ้าหน้าที่ของเทศบาล tso tsis tau pov tseg li yog ob tug พิธีกร uas nyob rau saum no, neb nyob rau saum no ib hnub, neb pab peb cov coj hauv lub zej lub zos los lub xyoo tshiab no lawm thov kom neb ob tug uas pab peb cov coj no. ขอบคุณมากๆ นะครับผม ไหนๆ พ่อหลวงก็มาด้านบนเนี่ยนะครับ สำหรับช่วงเช้ารายการของเราน่าจะเสร็จสิ้นเพียงเท่านี้ เดี๋ยวให้พ่อหลวงฝากช่วงกลางคืน แล้วก็เรียกว่าความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ในการจัดงานนิดนึงว่ามีอะไรบ้างนะครับ Tsev tib si, cov uas tuaj tsis tau tuaj los npog no nej yuav muaj kev lom zem yam xav npog ib hmos li thiab os na. Mas yoo txog tua rau hnub vas thib 5 os, hnub vas thib 5 mos kas las, peb yuav muaj kis cas kas saum ves thi no, muaj kev lom zem txhua txhua hnub rau nej tuaj koom peb li os. Mas yog li ntawd, thaj thaib no los tsis hais cov niam cov txiv, tsis hais cov coj hauv lub zos, peb lub zos zoo xws li Phauj Loos Ntsum Neeb, xws li Phauj Loos Nom Tsav, los txog rau cov phub tshuaj, rau cov qhab nab kas mas kas uas nej muab lub dag lub zog tuaj koom peb rau hnub no mas.